Asım Аманжолов, Бауыржан. Бір дауыл сапырдыге өрт денізін, кенселтіп темір топан дүние жүзін. Бетіне туған жердің өшпестей ғып, ер жазды өз қанымен жүрген ізін. Нақ сол кез естідімен ер дүбірін, атағы атын алып келді бұрын. Үстінде туған елдің тұрды тоқып, Бауыржан Момышұлы деген бірін. Бойы бар бізден көрі биігірек, тіп-тік боп абыройын тұрған тіреп. Топ жара көрінсін деп екі иығы, туған ел жаратыпты оны ірірек. Ойы бар бірде дауыл бірде жалын, теңіздей тебіренткен терең жанын. Алғандай бойға жиып бар қуатын, кешегі өзі кешкен оқиғанын. Батырым, Бауыржаным дейді халқым, алып ұш ақын жүрек ердің даңқын. Келешек келе жатыр көремін деп, тік басып туған жерде жүрген қалпын. Атамыз атағына асқартау тен. Жау келсе жау бүйректе етер жау кем. Еменде ерегісер сұрапылмен, басымен бұлтты жайпап біздің баукен.